Namai ge i ne ngua ki ’nsa mai neibe sambam zene, Hera ne anui je lang gaibe tâtewbe kacheube lam ge ngua ki nei lei. Namai gu sambam ze Jona peruak 1 gu pedum 15, 16 nai 17 gene anui pie ’nsa mai ra de lei. Jona je Tingwang ne Ninevi namdime tat lu ze rasam pau ra hang lang gai lei. Chige Jona ne pesui pedeu zie tew ze tat ra ngau rau ze, pa tat mak ze ’nrei peru bam la leu de lei. Pa ’nrei ru bam dibe ge, pechu Hera ne ’mpau ai ze, pa heli wang dai ze tat lei. Chipau ’nda ze namai anui hangge, i kesangbe, anui mâ chî mi lu rabe, Hera lungning chî mi lu rabe, zai Hera ne langbe tewbe ge mi hang gie ra la lei kacheube chî mi lu rabe anui hangge bam de lei. Chiziegene, ’ndaigum ze Jona ne Hera kuâ pheu ze tâtew dibe luage, kegiebe zai keyibe wangchang lu mei kacheube lei ze anui kecheîne pie ’nsa mai ke lei. Anui miringting lungwang dibe ge, anui Jona gum ze mideu zie tew ze, misui mideu zie tew ze lungtat tibe ’nchui ramme pelane bam dau bui lei. Zai anui miringting ze Hera hang peipat kai ma, deu zie ze lung dibe pelane lamui de lei kacheube ze, anui kahemuime hangkat chang ze mirunne mi chu chi lei. Chigum ze, anui du â ne Jona du gum ze Hera ne, heka ne, ’nzuai sa mak ka. Acheu lu du, anui lei ze, Jonabe gum ze kemaube chui a bam la leu da. Zai Hera ne lang gaibe tâ anui chika lu ze ngau rau ze tew mak. Zai kedeiperei gu mi mâ ge tew ai neibe ramme bam dibe ziegene, zia Hera tâ aige gu ti dana, Herakiangna tâtew gu ti dana, Hera tâtew ra hangge sappat tu tew dimchu ai di dana, i kedabe tew dau la ka, aipau ze i tew bam rabe ze i ra kaningbe ze tew rai hamai rei, i sak tai lakbe ze sak rai hamai rei, sak kenei sak kai lu chang ne tew a da, i tew neibe tew kenei tew lube chang ne Hera tâ ga i gu ra da seube ze, Hera hangge rai ai mak ze, nai lu ze Hera ne langbe tâ pehî ge tew mak ze, mideu zie bam lau gu lei. Nang lei ze sa mak, i lei ze sa mak ze, chigum gu ringting lung la leu zane, namai anui Hera dage heli wang ai ke lei. Zai neka anui ne heli wang lu ze, pa hungbia tat ta di ze, Hera lam ge heli wang lu ze, anui ne pa kaningbe, zai pa ne anui zu tew lau ze lang gaibe tâtew zane, anui Hera gu tâ ning dau lakbe, mâ kibe, kedi kedibe anui ringting ge anui hedau dau gu lei. Railangbe ge, anui ne Hera ne lang gaibe tâ ze tew zane, mi dage tie hegei tenaibe lungzeu ne tewbe ze anui dage ngau chang gu lei. Jona ne sungkling ge, herung ge, tat ze bambe luage, tunghî chibe wang ze, herung ze tesuak gu de lei ze teleu lia bambe luage, pa perunne ning dau de lei. O, aize a mâu ziegene de lei. I kahemuibe ziegene, Hera ne chu langbe tâ i tew makbe ziegene, aize a dage wangchang de lei kacheube ze, Jona ne ning dau lei. Ning dau lu ze, a ziegene de leibe chî lube ziegene, aipau tunghî chibe sau rabe ze, i ne ’mbia di lei mak na, zai i ne heli di lei mak na, aize tunghî ze sau dai tau de lei, tewsiau de lei, seube ze pa chî lu dege, herung teime ramme suage, kakereime dui suage pa ne rang lei. Aize a ziegene de lei, achu hedui ge tuai de lau, seu ze pa ne rang ai bei de lei. Dege pechu hedui ge tuai de lei, tuai dibe, tuâ gap kai lube chângge, aige Jona 1 gu pedum 15 ge rang ai lei. Penui ne Jona du hedung ge, hedui ge tuâ gap kai bei de lei. Tuâ gap kai dibe chângge, luakat gene, tunghî chi ze keleu bambe ze sau di de lei, kaseu lei. Chigum ze aige miracle, tâ ning dau lakbe, mi ning dau lakbe, pat ti de lei. Nang lei ze, Hera ne nang chu lang gaibe tâ tew makbe ziegene, nang ringting ge, tunghî chibe hedau ze la mei. Nang dage mâ wangchang lakbe, nang lung wangchang lakbe, zai nang ringting ge tew rabe tâ ze tew wangchang lakbe, nang dage hedau ze la mei. Acheu bam dizai ne, Jona gum ze namai, Hera suage anui peipat kai ze surrender, mi ringting peipat ze heli wang dai ra hangge nang lei. Acheu dezai ne, mi dage hegei tenaibe desibe ze wang di gu lei. Zeu ze bam di gu lei. Nang lungning hereu pui ting bam ramme ze gakeu di gu lei. Pakenabe ge, anui ne chî rabe zene, Hera ne nang chu lang gaibe tâ ze nang tew gap kai di zai ne, Hera du chî mak ramme tew ze tew ze bam redui kang, Hera zu ’nnum nei dibe nang dagene ngaupat gu lei. Aige pedum, Jona 1 gu pedum 16 ge acheu rang ai lei. Penui chize ngau lu dege, hing du hing, zai ning du ning dau lak, zai Hera du penui kellum chu di de lei seu lei. Jona du tuâ gap kai lube chângge, tunghî chibe luakatne sau gap kaibe dege, hing du hing lu, ning dau lak lu, zai kellum nei lu, acheu ze penui gu kela, zai penui gu, herasam ge rangge, a man of oath, penui samria tew ze I kellum gu lei ze, Hera hangge penui ringting ze peigut chu di de lei seu lei. Chigum ze, nang ne, nang lung leine ne, nang kaningbe leine ne, nang keringria leine ne, Hera hangge I lung ra de lei ze, zai Hera ning tew ra de lei ze, peipat kai lu ze nang lung ze, nang ringting bam di zai ne, ngau aime leine ne nang chu ngau lu ze, ngau zeu, ngau hegei tenai, ngau hegei ri, ning kareube kakebakbe ramme nang chu mâ du tew kebau mak pei run ze, nang chu ngau zeu tat tu lei. Zai chigum ze, nang ringting gum ze lung neibe ziegene, penui Hera zu nnum ze, nang kanumbe rapeu zu nnum, nang kangguabe rapeu zu nggua ze, penui lung tat ti gu lei kacheube ze, anui aigene ngau lei. Zai, pakechumbe ge, anui ne chi da rabe zene, Hera ne nang chu lang gaibe tâ, pheu gaibe tâ, zai kelang gaibe tâ, ze nang tew lau ze lang gaibe tâ ze tew di zai ne, nang Hera gu ngau nggia gaibe, Hera gu ngau kai nggiabe ze nang ringting ge lu tau gu lei. Jona 1 gu 17 ge rang ze, Now the Lord had prepared a great fish to swallow up Jonah. Jona zu nzua de ra hangge Tingwang ne heka kedibe keda gai de lei ze lei. Heka ne kadibe ne nzua ndibe ze mâ ga yibe lei ra du ga, ga de lei. Kane aize Hera ne nrang gai dibe tâ, Jona du lang gaibe tâ pei a pa nchui ge taiwang dai ra hangge Hera ne nrang gaibe gu tâ la lu lei. Chigum ze, Hera ne lang gaibe tâ ze nang ne nang dage, eu lei I tew gu de lei ze, sappat kai dibe luage, nang ne lu gaibe luage, Hera ne nang chu tew dai rabe, keraibe ge nang tew mak ta di leu su, namai nang ne nzum mai di zai, lu gai di zai, tew gu de lei ze sappat kai di zai, Hera nang hangge pakenabe, tew rabe pampui, pei la kai gu lei, second chance, Hera nang chu pei gu lei. Chize, pa ne nang chu, tâtewbe nang da tew mak lau, tâtewbe tew mak ka ai tei tei bam lau ze, ngiam kelui bam ra mak lei. Kane, pe gu ngau nggia aibe ze nang chu peibe ze, nang tâtew dau gu lei. Chine, apau gu tâ ning dau lakbe, pat tibe, tew dibe gum ze, Jona gum ze, namai anui hangge, lei ze, anui ne tew zie tew ze, Hera ne lang gaibe tâtew mak ze, mi ne mi kaningbe tew rai lu dene, I chipau ze tew lube chang ne, aie Hera tâtew gu, zai aigumbe ze I tewsak nei, tewsak lube chang ne, I Hera tâtew, zai business tew kenei tew lube chang ne, Hera tâtew ze, Hera hangge privilege pei rai mak ge, Hera ne langbe tâtew ra hangge ning du mak ge, misuime deu de tew ze, mi ne tew ni nibe tew rai, tew rai lube chang ne, Hera hang lung gu lei ze bam na, anui dage, Jona gum ze, nang tat kaibe bam ge, herung ge pa chu gai bei, tung hi wang, acheu ze, daulakbe mpia ze, nang du kakenakbe mpia ze wang bam gu lei. Kane chipau ramme leine ze, Jona ne sau lu ze tatpat pe luage, pe dage, Hera ne ngau nggia ze, pechu tâtew rabe pampui le ka dai ze, pa tew lube gum ze, namai anui lei ze, tâtew lu bui lei. Zai Hera ne anui hangge pampui, pakenabe le ka dai ze, anui Hera tâ kedei tew lu bui lei. Chine, nang Hera dagene pangbia bam di zai, zai Hera ne lang gaibe tâ nang tewpui mak ze, namai changbe lung la leu zane, namai gum ze, nang hangge pehî i ngkeu dai rabe ga lei. Chidaze pehî i langbe namai, chuna nang hang pehî i langbe hige, heliwang dai lu ze, nchuanai, lungwang dai rabe gu ringting ze, Hera ne tei bui lei, Hera ne ngai gu lei, be ze, nnum kamibe gene, Hera dage ngeu lu ze kimchu de lau. Hera nang chu ngai gu, zuai gu, zai, tâ kedi ze nang ringting gene, Hera ne lu neibe tâ kedibe ze tew lu bui lei.